Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъды абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ацы азы куыстӕн хатдзӕгтӕ ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ. Президент Бибылты Анатолийӕн уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Сӕ куыстӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ, хицӕн къабӕзты хуыздӕр кусджытӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын. Цалдӕр бонмӕ баззад ног азы ӕрбалӕудмӕ, куыд цӕттӕ кӕны нӕ республикӕ йӕхи ногазон бӕрӕгбонмӕ. Хатдзӕгтӕ 2007 азӕн. Абон нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий фембӕлд массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ ӕмӕ ӕрдзырдта ацы азы бакӕнгӕ куыст ӕмӕ дарддӕры перспективӕтыл. Лӕмбынӕг дзуаппытӕ лӕвӕрдта журналистты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дӕр. Пресс-конференцийы уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Президент Бибылты Анатолий пресс-конференцийы цыд 2 сахаты. Фыццаджыдӕр нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ногазон арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны адӕм ӕмӕ залы бадӕг журналисттӕн. Фарстытӕ уыдысты алыхуызон. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд ацы аз арӕзт цы ӕрцыд ӕмӕ фидӕн азы нывӕзтыл. В первую очередь, конечно же, в предпраздничный день хочу поздравить вас, народ Республики Южная Осетия, с наступающим 2018 годом. Уверен, что 2018 год будет плодотворным на события и политические, на события и экономические, на события и культурные. И те планы, которые есть у руководства Республики Южная Осетия, у правительства Республики Южная Осетия, они будут достигнуты. Хочу поблагодарить народ наш за то терпение, которое они проявили в эти 3 дня, когда у нас практически была полная блокада. Дорога была закрыта. Проблемы с электроэнергией, с водой. Я хочу поблагодарить всех тех людей, которые с пониманием отнеслись к этим проблемам. И в то же самое время, конечно же, хочу поблагодарить тех людей, которые непосредственно занимались устранением этих проблем, ликвидацией чрезвычайных ситуаций. Бибылты Анатолий ма йӕ раныхасы загъта, зӕгъгӕ, 2010 азы республикӕмӕ уагъд ӕрцӕудзӕн электроэнергийы резервы хахх, ӕмӕ нӕ уымӕй уӕлдай Уӕрӕсейы Федераци сифтонг кӕндзӕн генераторӕй, кӕцыйы хъомысад фадат дӕтдзӕн ӕппӕт республикӕйы дӕр электроэнергийӕ ифтонг кӕнынӕн. Иу ныхасӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй республикӕ зын сахаты мауал баззайа ӕнӕ электроэнергийӕ. Фидӕны аз январӕй нӕ республикӕйы парламент кусын райдайдзӕн профессионалон куысты бындурыл. Президент ма лӕмбынӕг радзырдта, фӕстаг рӕстӕджы цалдӕр бӕрнон чиновникы ныхмӕ сӕ саразгӕ фыдракӕндты тыххӕй баконд кӕй ӕрцыдысты уголовон хъуыддӕгтӕ. Бибылты Анатолий ма радзырдта Мӕскуымӕ йӕ балцы фӕдыл, цыран уымӕн уыдис цалдӕр ахсджиаг фембӕлды. Уыдон нымӕцы Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинимӕ. Ацы аз Хуссар Ирыстонмӕ инвестортӕ ӕвдисын райдыдтой фылдӕр цымыдисдзинад. Инвестицион агентады хайадистӕй цы проекттӕ ӕххӕст цӕуынц, уыдонӕй дарддӕр ма нӕм кусын райдайдзысты хицӕн амалиуӕггӕнджытӕ дӕр. Нӕ горӕты иууыл фылдӕр ныхас цы хъуыддаджы фӕдыл цӕуы, уый у цӕрӕнуӕттӕ райсынмӕ рады лӕуджыты номхыгъд. Фатертӕ уӕрст кӕд ӕмӕ куыд ӕрцӕудзысты, уыцы фарстытӕн дӕр паддзахады сӕргълӕууӕг радта лӕмбынӕг дзуаппытӕ. Чертхъоты Регинӕ, Коцты Аида, Чехойты Альдина, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ, хорзӕхтӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Нӕ республикӕйы хицӕн къабӕзты хуыздӕр кусджытӕ архайдӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Уыдон абон цытджын уавӕры хицӕн паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта президент Бибылты Анатолий. Церемонийы уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Ног азы размӕ нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолий уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта нӕ адӕмон хӕдзарады хицӕн къабӕзты раззагон кусджыты. Залы ӕрӕмбырд сты нӕ республикӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд чи хӕссы, уыдон. Паддзахады сӕргълӕууӕг фыццаг рады ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ракодта ногазон арфӕ ӕмӕ сын загъта сабырад ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Алкӕмӕн дӕр фӕнды, цӕмӕй бинонты рдыгӕй цыдӕриддӕр плӕнттӕ вӕрут, куысты рдыгӕй цыдӕриддӕр хӕстӕ ис ӕмӕ куысты плӕнттӕ вӕрут, ацы плӕнттӕм цы хӕссой, ӕз амондон дунескӕнӕг балӕвар кӕнын. Стыр бузныг мӕ фӕнды кӕй занай, фӕлӕ адӕмӕн ӕнӕгыццыл ӕртӕ боны мидӕг сӕ словӕрӕудыстӕм. Ӕм фидаржинад кӕй равдыстой, уыцы зындзинӕдтимӕ нӕ бон тох кӕнын кӕй у, уый равдыстой. Нӕ кусджыты дзы ноджыдӕр тох кӕнын ӕмӕ стыр бузныг зӕгъын кӕй зӕгъын хъӕуы. Энергосети кусджытӕн стыр бузныг зӕгъын кӕй зӕгъын хъӕуы. МВД-йы кусджытӕн, МЧС-ы стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын. Не фсадӕн афтӕ иумӕ кӕй слӕууыдыстӕм, кӕрӕдзи фарсмӕ кӕй балӕууыдыстӕм ӕмӕ кӕй стох кодтам ӕрзы ныхмӕ ӕмӕ кӕй рамбылдтам ӕвзӕр тох, уый тыххӕй сын стыр бузныг. Хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемонимӕ хуынд ӕрцыдысты ахуырады, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, уӕлвӕткон уавӕрты, мидхъуыддӕгты министрадты минӕвӕрттӕ, инженертӕ, экономисттӕ. Алы адӕймаджы архайды фӕдыл дӕр президент ӕрдзырдта хицӕнӕй. Бибылты Анатолийы хъуыдымӕ гӕсгӕ, йӕ уарзон куыстӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдон сты кады аккаг. Уӕлдайдӕр та иу кӕнӕ иннӕ сферӕйы райрӕзтмӕ уыдон стыр хайбавӕрд куы хӕссынц, уӕд. Кӕд ирон сылӕвӕрдтӕ дӕттӕм, ӕвдун уӕ куыстӕй сӕ куыст бакодтат, уый аккаг не сты, уӕддӕр ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ кӕй онг у нӕ боны, уый онг бузныг зондзыстӕм, кӕй онг у нӕ боны, уый онг лӕггад кӕндзыстӕм, ӕмӕ иумӕ ӕнгомӕй дарддӕр алчидӕр йӕ куыстуаты размӕ кӕнджын Ирыстон. Абон ме куыд размӕ кӕнут? Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы бирӕ азты йӕ намысджын куысты тыххӕй президенты барамындмӕ гӕсгӕ кады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд пансионат Забота-йы дохтыр Уалыты Лидия. Хорзӕхтӕ чи райста, уыдоны хсӕн уыдысты ахуыргӕнджытӕ дӕр. Нӕ республикӕйы адӕмон ахуыргӕнӕджы кадджын нӕмттӕ лӕвӕрд ӕрцыд фыццаг музыкалон скъолайы директор Тедеты Маринӕ ӕмӕ аивӕдты лицейы директор Кӕсойты Лаврентийӕн. Дзулфыцӕн комбинаты сӕйраг механик Буджиты Валерийы хорзӕхджын кӕныны рӕстӕджы Бибылты Анатоли банысан кодта комбинаты хорз куыст. Именно в эти 3 дня они создали прецедент, что не хватает хлеба, работали круглосуточно, и огромное вам спасибо. Паддзахадон хорзӕхтӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты Транскамы автомагистралы арӕзтадыл чи архайдта, уыцы кусджытӕй цалдӕр. Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта уыдонӕн ӕмӕ банысан кодта ацы фӕндаджы стратегион нысаниуӕг. Мӕнӕ дын ацы адӕм ноджы фидӕнмӕ фылдӕр куыд уой, ӕй басамонтат. Спасибо. Хорошо, фӕндаг нын куы нӕ уаид, уӕд куыд кӕнин. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ ма паддзахадон хорзӕхтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты мидхъуыддӕгты ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрадты кусджытӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта ацы тыхон ведомствӕты куыст. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ, саргъгӕнӕн нӕй фыдракӕндты ныхмӕ чи тох кӕны ӕмӕ зын уавӕры бахауӕг адӕммӕ ӕххуысмӕ чи фӕзыны, уыдон куыстӕн. Президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыцы адӕм сты хорзӕхты аккаг, уымӕн ӕмӕ уыдон ӕрмӕст сӕ куыст нӕ ӕххӕст кӕнынц, фӕлӕ ма активон хайад истой хӕстон архайдтыты дӕр. Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы хъахъхъӕдтой сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ацы къабазы кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны сабырад хъахъхъӕныны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 25 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй. Фембӕлды рӕстӕджы президент арфӕ ракодта уӕлвӕткон уавӕрты министрады агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды сӕрмагонд скондӕн. Уыдон знон банысан кодтой сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ абон та хорзӕхджын ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕй. Хорзӕхтӕ райсджыты номӕй президентӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Пӕрӕстаты Азӕ, кӕцы бирӕ азты фӕкуыста мидхъуыддӕгты министрады къабазы. Стыр бузныг Осетии, я желаю процветания Южной Осетии. Уадз ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ сӕ фыдыбӕстыл сӕрӕнӕй бафсӕдӕт, размӕ цӕугӕйӕ. Служим Отечеству. Сабырады сӕрыл стыр куыст кӕныны фӕдыл майданӕй та хорзӕхджын ӕрцыд нӕ коллегӕ, республикӕйы сгуыхт журналист Харебаты Батрадз, фидауӕнгӕнӕг операцийы активон хайад кӕй иста, уый тыххӕй. Мало кто знает, этот человек является основателем нашего информационного агентства РЭС. Тедеты Роза, Коцты Аидӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Абон парламенты сӕрдар Гасситы Петры сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд парламенты президиумы рабадт. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд фарст къорд бӕрнон кусӕджы снысан кӕныны фӕдыл. Президиумы уӕнгтӕ ӕркастысты президенты бавдисгӕ кандидатурӕтӕм. Уыдон сты республикӕйы арбитражон тӕрхондоны сӕрдарӕй Лалыты Ирина Александры чызджы, республикӕйы арбитражон тӕрхонгӕнджытӕй Ӕлборты Мадина Хсары чызг, Гойаты Роман Хаджимураты фырт, Мулдарты Теймураз Зурабы фырт, Тедеты Оксана Станиславы чызджы. Снысан кӕныны тыххӕй. Президиум хорзыл банымадта бавдисгӕ кандидатурӕты. Ныр уыдон хъуамӕ фидар ӕрцӕуой парламенты сессийы, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн райсом. Афтӕ ма боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд ӕфсӕддон фельдъегерон постон бастдзинады фадыджы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕуттӕ хсӕн бастдзинад сратификаци кӕныны фӕдыл законы проект, кӕцы бафыст ӕрцыд 31 марты 2017 азы Мӕскуыйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фыссӕджы уацмыстӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Дӕсӕм скъолайы арӕзт ӕрцыд Цыхуырбаты Мерийӕн поэтикон изӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд фыссӕджы егъау хайбавӕрд ирон ӕвзаджы райрӕзты хъуыддагмӕ. Ӕрдзырдтой йын йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Изӕрмӕ иннӕ уазджытимӕ хуынд ӕрцыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Фыссӕг Цхуырбаты Мери у бирӕ уацмысты автор ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕ иронмӕ тӕлмацгӕнӕг. Ацы сылгоймаг фыссӕджы сӕхимӕ ӕрбахуыдтой дӕсӕм скъола ахуыргӕнджыты коллектив ӕмӕ скъоладзаутӕ. Поэтикон изӕры организатортӕ уыдысты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ Къӕбулты Зоя ӕмӕ Джиоты Манана. Уыдон ахуыргӕнинӕгтӕ ацы фембӕлдмӕ цӕттӕ кодтой цалдӕр бон, цӕмӕй сӕ алчидӕр хуыздӕр бамбара Цхуырбаты Мерийы фыст уацмысты мидис. Мери Богроты чызг. Афтӕ йӕ кӕсӕм. Мӕнӕ хуымӕтӕгӕй хуымӕтӕгдӕр удимог. Фӕлӕ хайбӕрц хорздзинӕдтӕ сарӕзта йӕ нацийӕн, йӕ адӕмӕн, ӕмӕ сыл зонын дӕр мӕ бон нӕ. Сӕ иуыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бафарстон. Мадзалмӕ ма фӕхуыдтой парламентон комитеты сӕрдар фыссӕг Гӕбӕраты Юри, Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон литературӕйы ахуыргӕнӕг Плиты Сергейы. Сфӕлдыстадон изӕры ахуыргӕнинӕгтӕ дзырдтой Цхуырбаты Мерийы сфӕлдыстад ӕмӕ ныффысгӕ уацмыстыл. Цхуырбаты Мери гуырдзиаг ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Нарты кадджытӕ. Уый фӕдыл поэтикон мадзалы хайадисджытӕ банысан кодтой, ацы тӕлмац кӕй у ахсджиаг ӕмӕ хорз хъуыддаг. Уый нӕ хуссайраг сыхӕгтӕн фадат дӕтты, цӕмӕй базоной Нартӕ ирон адӕммӕ комкоммӕ ахаст кӕй дарынц, уый. Иуыл тынгдӕр дзы мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд мады туг. Уым Цхуырбаты Мери ракодта Гаглойты Гӕбилы чызг Иринӕйы кой. Уый Владикавказы цард ӕмӕ ардӕм ӕрцыд, цӕмӕй йӕ хъӕбулы акӕна. Йӕ хъӕбул ам цард йӕ ныййарджытимӕ. Уый ардӕм куы цыд, уӕд ын йӕ лӕг дзырдта, зӕгъгӕ, ма дам ацу, абон тынг ӕвзӕр фын дам федтон, мӕ дам мӕм афтӕ кӕсы, кӕй нӕ рыздӕхдзынӕ. Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон йӕ раныхасы загъта, Цхуырбаты Мери фыццаджыдӕр кӕй архайы ууыл, цӕмӕй ирон ӕвзаг кӕна популярондӕр. Йӕ фыст уацмыстӕ сты арф ӕмӕ мидисджын, сты ӕнцон бамбарӕн ӕмӕ сӕ чиныгкӕсӕг фӕрсы ӕхцонӕй. Махмӕ хӕстонтимӕ бирӕ уацмыстӕй сымахӕй ӕнӕрдӕбон ӕртӕ фондзбонон хӕст. И фондзбонон кӕмӕндӕр уыди уыцы хӕст. Махӕн та уыди фондз хӕст уыди, фондз азы хӕст. Мӕ уыцы фыдӕбӕттӕ бавзӕрста, мӕ цымӕ федта, уыдон равдыста нӕ цард, мӕ сӕ ракодта афтӕ. Мери ӕндӕр исчи куыдӕй ам ӕлӕг гуырдзы уагътой сӕ цард ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕ галуантӕ сты бирӕ афардӕг сты. Уымӕн мӕ удӕй зынаргъдӕр ницы ис. Мӕ чи зоны, ӕндӕр исчи дӕр алыгъдаид, фӕлӕ Мери йӕ сӕрмӕ дӕр не схаста уыцы хъуыддаг ӕмӕ ӕргӕ бирӕ маст бавзӕрста, фӕлӕ сфӕрӕзта адӕймаг. Парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юри дӕр Мерийы уацмыстӕн скодта стыр аргъ. Мери ма ис иу диссаджы рӕппиниаг, зӕрдӕбын калмӕ сӕ ракӕнин. Мӕ дын ӕй Хуыцау куы нӕ радта, уӕд цы-фӕнды ахуырдзинад райс, кӕдфӕнды фӕу, дӕр уӕддӕр дын исты сараздзынӕ, тыхми кӕндзынӕ дӕхицӕн дӕр, тыхми кӕндзынӕ ирон зӕрдӕйы дӕр, мӕ тыхми кӕндзынӕ бабарӕн дӕр. Мӕ Мери мӕ ппӕты сӕррагистӕй мӕнӕ ме дӕр бафиппайдта, шы фыссы, уый исы сӕрдӕр. Цхуырбаты Мери дӕр йӕ раныхасы бузныджы ныхӕстӕ загъта мадзал чи сорганизаци кодта, уыдонӕн. Зӕрдӕбынӕй бузныг зӕгъын алкӕмӕн. Гыццылтӕн, мӕ хуртӕн. Сымахӕн кӕй афтӕ бирӕ бахъиамӕт кодтат. Мадзалы фӕуӕд ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ уазджытӕн балӕвар кодтой чысыл зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ сын равдыстой скъолайы математикӕ ахуыргӕнӕн Хъӕцмӕзты Джульеттӕйы бисерӕй конд куыстытӕ ӕмӕ ӕфснайӕг Быценты Соняйы конд нывтӕ. Кокойты Анжела, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Ног аз бӕллицты ӕххӕстгӕнӕг, алчидӕр ӕм фенхъӕлмӕ кӕсы ӕхсызгонӕй, алкӕйдӕр фӕуырны, сӕ цард хуыздӕрырдӕм кӕй фӕивдзӕнис, уый. Хӕдзӕрттӕ, куыстуӕттӕ ӕмӕ горӕты иумиагӕй вӕййы бӕрӕгбонон фӕлыст. Абон нацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ азылд ӕмӕ рабӕрӕг кодта, нӕ горӕты иууыл аивдӕр наз бӕлас фӕлындзын кӕмӕн бантыст, уыдоны. Ног аз ӕрбалӕуд нын нӕ зӕрдыл лӕууын кӕны паддзахад Аланийы сӕйраг зазбӕлас, кӕцы традицимӕ гӕсгӕ ӕвӕрд ӕрцыд театралон фӕзуаты. Горӕты уынгтыл дуканиты ӕмӕ базарадон павильонты рӕзты дӕр ӕвӕрд ӕрцыдысты алыхуызон гирляндатӕй аив фӕлыст зазбӕлӕстӕ. Ногазон зӕрдӕйы равг ӕнкъарындӕуы куыстуӕтты дӕр, цыран кусджытӕ къӕридортӕ ӕмӕ сӕ кусӕн кабинеттӕ срӕсугъд кодтой ногазон хъазӕнтӕй. Горӕты бирӕ районты цӕрджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц иууыл рӕсугъддӕр зазбӕлас фӕлындзыны конкурсмӕ, ам ӕвӕрд ӕрцыдысты хихджын рӕсугъд бӕлӕстӕ. Иу ныхасӕй, ног азыл зазбӕласимӕ ӕмбӕлыны традици дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕуы. Ног азмӕ назбӕлас рӕсугъд кӕныны традици иуӕй бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕзынд рагон Бердзены ӕмӕ Римы. Уӕд нымад цыд, зӕгъгӕ, хихтӕ хӕссынц амонд ӕмӕ ӕнӕниздзинад. Европӕйы та фыццаг назбӕлӕстӕ фӕзындысты ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы, ӕмӕ Уӕрӕсейы та ацы традици фӕзынд Петр Фыццӕгӕм фӕрцы. Фӕстаг азты нӕм фӕзынд бирӕ ног дизайнерон фӕндтӕ зазбӕлас рӕсугъд кӕнын, уый алыхуызон гирляндатӕ ӕмӕ ӕрттивӕгтӕ сфӕлындзыныл. Хорз традици ссис зазбӕласы бын бӕрӕгбоны сӕйраг хъайтартӕ, Митын Дада ӕмӕ Митын чызджы фигурӕтӕ ӕвӕрын дӕр. Рӕстӕджы цыдимӕ фӕзыны ногазон зазбӕлас рӕсугъд кӕныны фӕдыл ног хуызтӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, советон дуджы та алы хӕдзары дӕр зазбӕласы цъупп рӕсугъд кодта сырх стъалы. Лерын сӕр тынг дзӕбӕх у, алы формӕйы игрушкӕтӕ ис, украшениетӕ, фӕлӕ мах рӕстӕджы ахӕм нӕ уыди. Ёлкӕ-иу сарӕзтам, сарӕзтам дыргътӕ, нӕхӕдӕг-иу сарӕзтам гӕххӕттӕй. Хъазӕнтӕ ӕмусы хъазӕнтимӕ-иу сет кодтам. Сарӕзтам-иу бынӕй нӕхӕдӕг кукла сарӕзтам ӕмӕ-иу Дед Морозы бӕстӕ-иу пайда кодтам. Ерын конечно, раздӕр ахӕм сывӕллӕттӕ нӕ уыдис хъазӕнтӕ, фӕлӕ йӕ дӕр ныууагътам, сагътам мандаринтӕ, къанфеттӕ, хиаразгӕ хъазӕнтӕ. Рӕсугъд рауади. Республикӕйы президенты химӕисӕны раздӕр ӕвӕрд ӕрцыд ногазон зазбӕлас. 2 метр чи у, уыцы зазбӕлас рӕсугъд ӕрцыд ирд хъазӕнтӕй. Цӕмӕй Буркуыдзӕн йӕ зӕрдӕ балхӕна, уый тыххӕй зазбӕласыл ӕвӕрд цауындзӕн хъазӕнтӕ алыхуызон сырдты хуызтимӕ. Буркуыдзӕн йӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ фӕцӕудзӕн, уый у бирӕ мисура. Уый бӕсты хуыздӕр уыдзӕн, куы рцауындзай назбӕласыл шоколадтӕ. Иу дзырдӕй, фантази у ӕгӕрон. Зазбӕласыл ауыгъд хъазӕнтӕ равзарыныл ахъуыды кӕнын хъӕуы развӕлгъау. Ног азы бӕллут стыр ӕмӕ рӕсугъд уарзондзинадмӕ, уӕд зазбӕласыл сауындзут зӕрдӕйы хуызы хъазӕнтӕ, сывӕллонмӕ, уӕд та пинеткӕтӕ. Кӕд уӕ хъӕуы бирӕ хъӕздыгдзинад, уӕд уӕ цӕст бауарзӕд зазбӕласыл ӕхцайы купюратӕ сауындзын, цас стырдӕр нымӕцимӕ, уыйас хуыздӕр. Ӕмӕ уадз ӕмӕ ног азы сыххӕст уӕд уе ппӕты бӕллицтӕ дӕр. Козаты Дзерассӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын 9 декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 0 градус. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 1 градус. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.